Ya wayîr, ya Qizilbel, ya hewsê Qizilbelî vazme, ya Bawra Sipîye, ma Feme derme. Namê nikayên vanê Kaba Yel, namê verên Fema. Feme nika bağlîyê Bîngol ya, Yedisu, Çerma. Feme zaf qerebelix a. Ama mezro zaf ê, 25 mezro estê. Erzingan ra 115 kîlometre dûrî ya. Ma ameyme, ma va ke tika bancime. Valla Feme hîrê çar rozê nêşkîna bancê. Her jû çê cayê ra o. Ma va ke tika anceme. Nê mezelê ke bo ra, en mezela bînine, mezela Xelîl Bey ya, mezela Xelîl Bey ya. Xelîl Bey qewxa Çarekan de, aşîra Çarekan de, Heyder Bey ve pîlê çê Sawsen Axayî Heyder Bey ve Xelîl Bey, Heyder Bey Xelîl Bey do kiştene, mezela uca ra. Ayk vazme. Xelîl Bey zaf bext bîyo, zaf baqil bîyo. Milet zaf, zaf has kerdo. Heyder Bey vato ke çimê dey pîlê aşîren der o. Wextê Osmanlı de Çarekan beylerbeyi bîyê na welat de, welatê Dersim de, Erzingan de. Mezela Xelîl Bey ya. Xelîl Bey ya. Feme anceme, tene senik ant, valla zaf çabuk nêşkemî şîme. Ma ve xêr dî. Xêr ama, xêr ama. Çitur a, rind a? İyiyim, sağ ol, teşekkür ken. Zonê ma vaze, namê tu çik o? Namê ma Hasan Firat. Hasan Firat. Çê kam vanê apo şima ra? Ma ra Çê Xidirê Qud vanê. Ya. Vano îtka kotî yo? Burası Gültiken, Gültiken, Gültiken mezresi. Mazra Gültiken ya, ya. Bağlıyê Fema, nîyo ke? Bağlıyê Fema, evet. Na Feme çand xane apo? Vallahi Feme eskiden kalabalık bir. Ya. Şimdi 30-40 hane var yine herhalde. Verende çand xane bî? 150 hane vardı, 200 hane vardı. 150 xane bî, nîyo? He, çok. Çand mezro est, tenê mezro Ya mezre çok, 20, 30, yani çoktu, ben de saymaya gel. Tayne bimare. Ya Gabor esto, Mazra Katirci esta, Taxt esto, Gültiken esto, Çirik esta, Xatun Talaşî esta, Xirabe esto, Gole esta, Mazra esta, ser hangisini sayayım? Çok. Bimare ke bimusme ya. Kaç tane mezresi var? Van apo peki, van, verende na ileri gelen kam bî ka, qese kam qezîyenî? Valla ileri gelen eskiden vardı. Ahmet Tülay vardı, Ahmet Tülay kalkê ma bî, vatêne Pîl Ariz o, bilmiyorum. Nika Pîl Ariz vatêne o, ben bilmiyorum. Dewe de kam bî na Feme de? Feme Sey Mehmet bî. Sey Mehmet yok. Mordemê to. Aldırız mı? Hasan, Bomasuriz bî. Bavay bî, nîyo ke Sey Mehmet. He, Bomasuriz bî. Şey, kam vatêne? Sey Mehmet, Qeregol amey be. Qeregol amey be, nîyo ke? Evet, evet. Qeregol amey be. Peki, ortê dewe de zona kam bî? Yani jû ke dêne pêro şîyêne lê kamî, kam berdêne mislet, kar, jû ke qewxa kerdêne kamî ardêne were? Vallahi ne bileyim, şîyêne mahkeme, mahkeme amêne, barışmış bîyêne, onu bile bilmiyorum. Ya. Bilmiyorum. On arê, çand arê bî tika? Arê kot bî? Arê cêr Feme der, jû Çirike de bî, jû ki Hüseyin Şahin viraşt Feme, çift taş. O zaman vatêne beşlik taş amey ve yeni taşlar çıkmıştı. Kemerê newî vecîyayî, nîyo ke? Evet, evet, Feme. Ama şimdi harabeye döndü. Ya, von ding kot bî, ding? Dingik na İsmail Ağa Çirike ding uza bî, nîya cêrên amêne şîyêne. Ya, bulgur kurkut viratêne. Ya, evet, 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 evet. Von usta na dewe kam bî, usta zaf bî. Yani marangoz o, dês kam viraştêne, çik o? Marangoz Süleyman Kaya bî, Allah rahmet eylesin. Ya. O şî Aydın de merd. Ya. Bir arada muhtarlık yaptı. İyi bir komşuydu. Zaf değerli bir adam bî. Ya. Zona kam bî ustayî? Verona, verona tu, xeylê serre. Verona zaf bî, Hüseyin Desmiz bî. Çê Bî zaf bî, hangi söyleyeyim, Axa Tilê ra amene, cüyo ma warê bî, ala bêde vatên, bina ey viraşt. Ahmet. Na bina o ke na bora bizimdir. Çi ça viraşt? Biri 63, biri 72. O 67'de deprem gördü. Ya. Hasar gördü. Zana ma vaze. Deprem ke bî. Ya. Zelzele ke bî. Ya. 67, 67. Taş üstünde taş kalmamıştı buradan. Efendim. O zaman nika kes merd bu zelzelede? Na, ma ra kes nêmerd. Na Mazur da xeylê merd, çok ölü verdi. Na Tuzluk de, na Qemperiye de çekalî mesela altı yedi kişi bir evde gittiler. Şîya qewa, yok ya. Şîya qewa, şîya qewa. Dorme na Feme de kamij dewî estê, ma ra vaze ala. Dorme Feme. Dorme Feme Qizilbel esto. Ya. Şampaşa Karadevren esto. Efendim, ama Qirdim esto. Qirdim esto. Esto, esto, Yedisu esto. Ya, dorme de bana. Karsko esto, Bardakçı esto, hep yol üstüdür. Ya, doğru. Hep komşularımızdır, ha. Doğru bana. Hı. Öyle. Kamij ca ra estê na dewu de apo? Vallahi, na hetê, na ortalığı Feme de. Qizilbel esto. Ya, cayê Kurdistan o, hewsê Qizilbel vanê, evet. Dewrê Silêmanî. Ana serê ama Yeşil Baba var, Yeşil Baba da, o da ziyarettir. Ya. Naca o kısmı ame kerdê Sey Safî, orada da bir ziyarettir. Uska ziyaret ya. Evet. Ana karşıda da Bağır Aspîye vanê, Bağır Aspîye, doğru. Na hetê ma rê kerd, Xizirê Kertê Suncu vanê. Ya. Na hetê Pîrê Xanku vanê. Ya. Ay, burada da bir zat yatıyor. Ha, bu mezarlıkta bizden bir zat yatıyor. Ya. Her taraf gerçekler dolu. Na, yê sima, sima verende velg birnenê, yok ki, çekê. Ey, ma ça velg nêbirnenê, babo? Ya babo, ma velg birnenê, zumsan denê mal. Her jü so pas mala xo bî. Şimdi yerler bir pis oldu gitti, kimse kalmamış. Ne mal var, ne bir şey var. Üç dört tane inek de geliyor, o da deme. Van ka çi ramitêne waxto verende? Abi, çi bîyêne, zaf çi bîyêne? Waxto verende mısır ramitêne, paşta ramitêne, buğday ramitêne, ca çinê mamul ci kerêne. Korek gilgil ramitêne? Korek gilgil, bir teneke gilgil, so pona teneke gilgil ma vetêne. Ya. Ha, şimdi bir hür bereketlik de eriyor ya. Ya hür bereketlik. Anca mêse îtkay, hengemê îtkay, ron toraq yena, yena Feme, yena Qirdimî. Organiktir, organik, organiktir, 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 balı da organiktir, yağı da, her şey de organiktir. Hep doğadan alıyor, hep doğadan alıyor. Ben zaten o sivimi... Dewa sima toa bîye tale, 92'de. 94'te bîye tale, 9 sene boş kaldı. 9 ser tal mende, 9 ser mende, baba, 9 ser tal mende, 9 ser. Ameme, taş üstüne taş kalmamış, yer yer virana dönmüş her taraf. Biraz şenlendirdim, bilmiyorum. Şenlendir. Van apo, na 38'de toa na dewa sima ra kes şîyo surgin? Ne? Buraya kes nêşîyo, tabii. O 38'de kes surgin nêşîyo? Ne, ne, yok, yok, kes nêşîyo, bira. Anladım. Şenaxura, Nozo. Ana, hatta hani şu, o, çünkü eski bir ev, 38 nerede, 49 nerede? Tabii, tabii, doğru bana, ha. Keşman anlatmışsın ki. Îtka bağlıyê Yedisu, Çermo, Bingöl yani. Müsaade buyur, Pülümür'ün en karabalık köyü eskiden Kabayel bî, Feme bî, Feme bî. Ana Yedisu ker ilçe, nüfusu az geldi. Ha, nüfus kêm bî? Nüfus kêm bî. Şampaşa, Karadören, Kırdım, Altın Hüseyin, Nozköy, bir de Fem ama Yedisu'ya bağladılar. Ama nika bağlı nîyê? Bir dakika ya. Bağlı, biliyorum bağlı değil. Efendim, herkes müracaat etti. Köyünü geri aldı. Biz de böyle arada kaldık. O zaman muhtar lazê Baba Kalî bî, nîyo ke? Ali Heyder Bey ya. Ali Heyder Bey, lazê Baba Kalî. Ez birinci hesap ya. He, he. O zaman Feme, nika Yedisu bağlıyê Bingol ya. Ya, ya. Kırdım, na Kızılmeşit, Altın, Pülümür. Ya, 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 anika av bover. Ya. Dersim o. Ya. Ana orta Yedisu, arka taraf Dersim o, mera savana. Bingol. Bingolî gêmo, to ne? Ben, memleketimiz de, bu memlekete ben bir şey demem. He. Vano, verende îtka cayê Xelîl Bey kot bîyo, arazîyê Xelîl Bey. Îtka ro cêr o, kot ro. Xelîl Bey Feme nişto ro. Ya. Cêr Feme nişto ro. Ya. Ta rahmetli pîyê Hüseyin Şahin a gureto hêrno. Çê Hesen Karadören a hêrno, iki bir kısmından satın almış. Ya. 1949'da, 50'lerde. He. Evet. Öyle. Böyle gelip böyle gidiyoruz yani. Ha, doğru vana, ca Dün dün, dün, bugün bugündür. Değişen bir şey yok. Van ca esma zaf rindek o. Yok, yer bizim değil. Yer Allah'ınındır. Yani sıra bizim. Sıra bizim. Yer Allah'ınındır. Ya, ca ke sima nîsen ro nika zaf rindek o. Peki to vana ne ke ma ser kenê, miletê ma rê, qomê ma rê. Herkese selam. Büyük bêrê, bêrê, bêrê. Yani herkes geri döndü, geliyor. Gene yok. Ya, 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 gene, gene, çok geldi. Bêrê ama qarşê jumîn mevê. Dest bijêre jumîn ser. Bî xêr, bî xêr, çi kadar jumîn. Qewxa mekerê. Ya, bî xêr. Bak, bak, bak. He, zê verên mekerê. Yok, yok, yok. Peki, wes war be, Heq razî bo. Teşekkür ederim. Xêr ame, başın üstüne yerim var. Eyvallah, eyvallah. Namê to çik o? Munzur. Çik? Munzur. Munzur. Kotî ra ama Munzur? Nerede? Kotî ra ama? Namê to? Ne? Namê to? Beren Ada. Umut Ali. Namê nê çik o? Yoldaş Ali. Yoldaş Ali, böyle ne yapıyor, bir kadir. Yoldaş. Şuna mektep. Gidiyoruz okula. Kotî? Şey, Erzincan'daki okula gidiyorum. Ha. Sen okula gidiyor musun? Gidiyorum. Nereye? Şehit Cengiz Topel. Erzincan. Ha. Îtka kotî yo? Ne? Îtka kotî yo? Köy. Kabayel köyü. Feme. Fem. Fem, Fem, biliyor musun? Fem nîyo ke. Munzur. Fem nîyo ke. Munzur kotî ra amo? Efendim? Nerede, kotî ra amo? Erzincan'dan geldim. Munzur. Evet. Ha. O Erzincan ra pê ameyme. Pîrî ma ardî. Ha. Kilam vaze. Şarkı söyle. Şarkı mı söyleyeyim? Ben söyleyebilirim. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne olur ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadın kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. An gelir gözü görmez seni senden başka. Bitti. Zalê ma nêzana, kirmanckî nêzana? Efendim? Kirmanckî kilamı nêzana? O ne? Yani kirmanckî, Zazaca kilam bilmiyor musun? Yok, bilmiyorum. Bilmiyor musun? He, başka? Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Teşekkür ederim. Ma xêr. Xêr û selamet. Ti yê kotî ya? Ez Qemperî ra ne. Qemperî do Şampaşa Qeredere. Heya, heya. Mesela, îtka nêjdî yo? He, îta çî lez amka min o. Ya. He. Kotî ra amê şima? Ez Yalova ra amane. Ya. He. Usar amnan yenê payîz senê ya kî? Nîyameyme. He, pîyê mi bî rahmetî, moa mi bî rahmetî, nîyameyme. Ama wazeme bême, hurêna ma esta, ca ma esto. Ya. Ca pîyê ma o. Bîme uza, uza bîme pîl, uza doğmuş bîme. Mezelê ma estê. He. Zîyarê ma estê. Zîyarê ma estê, mezelê ma estê. Şîya Qemperî? Şîyane, zafî kî zulmî şîyane. Çor oda pîyo qedra şîyane zerre. Uzka çit fetelîyê, ma, pîyê to, pîrika to, birayê to, sima pêro ca de bî doman. Uzka ke fetelîya, cê hayal nîya yeno verê çimanê însan. Her çî. Ama nika bîyo vêrane. Her kes vanê yê ma o, binê ningun o. Yanî ca tapulîyo kî. Honde emeg ma uza werd yanî. Şikîyê, goze şikîya, dar ber şikîyo, çê bîyo xirabe. Ana dew waxtê tal bî yanî, waxtê dew, 94 de tal bî na dewî. Ya. Tal mendî. He. Ban rizîyayî, hêgayî bî xirabe. Ya, ya. Ora dima ameyî, yavaş yavaş na kenê senetî. Yanî pîyê mi bese nêkerd, coka na ca verda. Bese nêkerd, domon pêro amey uza o. On coka na ca verda yanî. Ama o waxt ama genç, kar çin o, îş çin o. Na ra kî ewk bî, böbrek rahatsızı bî, nêweş, böbrek hastası bî. Uza ra ca verda amey yanî. Peki uzka rind o, îtka rind o? Ya tabii ki memleketê ma rind o. Memleketê ma bolluğ o, memleketê ma temiz o, hewaya xo temiz o, çîçegê xo, baxê xo. Ya cûne na o bes o însanî yanî bîle. Na dar bir bes o ya. Yanî. Ma şî kotî sod, şî kotî? Ma şîme Koyê Qosen. Ya. Seta Soyra şîme. Sungu şî. Sungu Soyra, sung ma nîyade ma so ma ard. So ard, rusnon Yalova. Ya. He, rusnon zama xo rê. Wa xo rê. Doğru vana. He. Doğru vana. Cona to vana? Valla to nêvano, ma zaf fetked ki bîyeme, axa mi bî rahmetî. Şima weş be. Da dey de uğraşmış bîyane new ser. Onca kanî man, domonê mi İstanbul der ê. Di çênê min hurdîna İstanbul der ê. Jû öğretmen a, jû endüstri mühendisi ya. Maşallah. İşte, ez kî Yalova de vindon, bonê pîyê xo de vindon onca. Ez virê xo ra altı üstün semero. İşte. Peki, weş. No, ki mi dame ki veyva çapê min a. Weş war be. Xo ra ma pîya ameyme yanî. Rind ane. Sima kot ra ama? Ez kî Yalova ra aman. Ez vina wara, ma Yalova ra ameyme pîya, ma memleket özlemi esto ma. Bizde. Na dewe ra yoksa başka dewe ra ama na dewe ra? Axa mi na dewe ra. Ez Hasan Qajîye ra aman. Hasan Qajîye. Ha. Pilemorî Hasan Qajîye. Pilemorî Hasan. Kamcî mazra? Hasan Qajî. He, cor mazra Mîrko ya ki? Nê, Hasan Qajî. Ez çêna Mustafa Güven yanî. He, Mustafa Güven. Ha, ha. Bon, Yalova rind o, îtka rind o? Yalova kî rind o ama îta kî rind o tabi. Hasan Qajî kî zaf dewa rind o. Ha, Hasan Qajî, evet. Doğup büyüdüğüm yer. He, ca rind o Hasan Qajî. Evet. Bono, şî kotî, çi kar kenê? Şima îtka, uzka se kenê, îtka se kenê? He. Birr asto, darî astê, sayî astê, her çî, çîçek asto. He. Welat rind o. Ya, welat rind o tabî. Ma şima ma vak tene so arêdîme, ewro şima kowu fetelîyayîme tene. Şî zîyare Qosan, şima kelo birna? Zîyar nêşî, dîyar nêşî. Zîyar kelo birna? Ma birna tabî. Kelo xo birna ma. Ma şima vak tene ruvesi ve sora bijême, sungu ra bifetelîme, sung çinê, ruveş bîye wisk. Ha, tene so xo guret ard. Tene fetelîyay. Tene fetelîyayîme, ya. Şima îtka payîz senê ya kî roj cêrenê ra? Ma 15 roj ra ameyme. Nika some Hasan Qajîye, nara dime. Ya, 15 roj zamanê mi some. Peki, doğru. Özlem o giderimiz keme sadece, özlem o. Ez her zaman to seyr kon. YouTube, razı olun. Evet. Milletê ma esto, ma kî nîya yeme. Sima şî ve Qilxaro. Hasan Qajîye. Ha, ha. Doğru bana, doğru. Aynen öyle. Vano xela bayê xo yê mîrî ma, mîrê dişmenê ma, vano mîrê to xapneno, wa xo to nêzano, mîrê nê çeverî xapitê, dînze zare yerzano, vano mi ra kawsê ma xela ray bikişîme, pîrê nîya çarekî ma rê bi, vano, hay mîrê, wê mîrê, wê, zalim bêbext mîrê. Namê to kî? Nurgül. Ti çêna na dewa yoksa başka dewa ra amana? Yok, ez çêna na dewa na. Ya. Çê pîyê to ra çê kam a? Çê Hasan Fırat. Sima wurdimî jî. Ya. To çi ramit, se kerd ez? Bostan rameme. Çi ramit? Faşla ramit, xiyar ramit, piyaz. Hêç sima est? Estî. Hengê sima rind o înan. Rind o, organîk. Ya, yana, estağfurullah. Na sarê fême qirdimî na, ronê dino, toraqê dino. Hengê ma tabi gerek sekiz, etki sekiz me zaf rind o ya, eyvaz ya. Na kriz de sene seker dame ci. Yani kot beno bu yani. Abi, ben mi bu? Sanki flora o zaf her taraf ki o. Dar, ber. Öyle, öyle. He. Vano, şima çand cîranî dika? Di cîran mi. Ju mayme, ju bover esto. Teme mezro zafî, di çey ju ca de, çar çey ju ca de. He, ju ju tiyar. Qe cenî yine, veyvî mevî de yine telo. Veyvek nêbenê zaf fême de. Na serrana pêyo. Serrana pêyo benê Erzingan de ya İstanbul de veyvî kenê. O eskiden de veyve tika bî. Ya, nika çinê. Nika çinê. Hasret mendme. Ama millet rind amo ha, ban viraştê, hetê fême rind amo millet. Geçim zor artık. Millet hep köylere geliyor. Bostan ramenê, naxir cênê, qatix fetinê. Toraq se kena? Mal dosena ya kî? Yok, naxir nêdosena, makine dosena. Makine dosena. Nika makine. Nika. Site erzeme makine, xavika û ceme, keme toraq, pozeme, keme avrencu, têv dame weme. Peki, peki zêde kî, ilk rosene, yok? İlk roseme. Ya. Dewa ma zaf rindek a. Welatê ma rindek o. Welatê ma rindek o. Zaf rindek o. Wes war be. Ma xêr. Xêr ve selamet. Namê to xêr? Fatma. Kotî ra? Na dewe ra yoksa başka dewe ra? Yok, na dewe ra o. Kamcî mezra? Kaldırma de. Namê to çik o? Namê dey Fema. Zerrê Fem îtka o, nîyo ke? Heya, zerrê Fem îtka o. Yanî merkezê Fem îtka o. Heya. Verênde mekteb îtka bî. Heya, îta bî. Sağlık ocağı bî îtka. Bî. Îta bî. Ya. Sağlık ocağı îta bî. Doğru vana. Na Femê mezro zaf î. Zaf. Çarpın roj anca zor fetelîna Femê. Fetelîn, zor fetelîn tabî. Ya, di sey îtka rê, hîrê sey uzka rê. Uzak işte, uzak, uzak. Jûna dûrî. Heya, jûna dûrî. Jûna zaf dûrî. Çi kam vanê çê pîyê to? Çê Hesenê Karsanij vanê. Çê Hesenê Karsanij. He. Van, sima çax îtka ra bar kerd şî Bursa Gemlik? Şimdi Bursa, Gemlik, he. Bar kerd şî. He. Na dew verende bî tal. Zaf bî tal, zaf çey bî. Têde bî tal. Newa çar de înam ke bî tal, nîyo ke? He, he, zaf bî tal, çok bî tal, zaf bî tal. Fême pirre bî verî. Fême Qirdim, pirre. Qirdim. Qizil Mescid hona kî tal o? He, Qizil Mescid nêzanim, biraz, yani burada çok varmış komşu. Vano çik o, tu se kena ma? So, pozon, piroznon ro. Fekê derd awa de vejînê. Ya. Some dame ra amê. Ya. Keme pak, keme hurdî, pozemê, keme serdin, keme poşetu, keme dolab. Zimistan, zimistan vezemê, pirozneme ro, yağ de qawurmis keme, yağ de çikelek ya, yumurta koy, kırıyor, yiyor. Peki, toraq kena ci, haku kena ci, jê tar yo, çik o? Aynı, aynı, jê tar yo, aynı tar gibi ya. Ya. Zaten esasın ne, bunda toraq daha rindek sono. Hak zaf nêsenî. Ya. Ya. Von peki savile çina îtka o? Savile, helige. Savile esto ma, tarre ortê bostan çin o? Esto ma ez nîyan. Ne fetelî nîyan, esto. Esto, esto, çin o, zaf. Ya. Gemlik rind o, îtka rind o? Vallahi burada iyidir, daha rindek ama tenê zor o. A çê o kana temele çê sima o? İşte bona mi virazenê ha. Sima bon xo newe virazenê. Ya, newe virazenê, newe temel, newe. No banê kamî yo? Nîyo Hayrî yo. Yok, dereza sima o, yani mordemê sima? Yakın yani, tanıdık. Ya. Ya. Çê pîyê to cor. Çê pîyê mi. Uyo, kasır uyo. Ha, ya, ana çê Hesen Gül nas kena, nêkena ya, o bira nas. Nêzan. Nêzan. O zaman ben kaldırmada oturuyor. Babam mezarı işte o Çirke der a, ya. Ha, yuva, Çirka. Ha, urka vanê Çirke, nîyo? Ya, Çirka serine vanê dara. Çirka serine. Kaldırma vanê. Pirkanku vanê. Yona kam mezru est, vaze. Yani kamî vajî, tap esto diyor. İşte o var, kam kut vajî. Çirke esta, amca. Nika bağlıyê Bingol yo. Ne ya? Yedî Çermo yani. He ya. Yê Çermo Bingol. Na waxt neway dîne no şax girêda Bingol a. Verende dewa Pilemurî bî. Ya ma, ilk bu Tunceli'ydi bir, şimdi qeyd Bingöl'de. Bingöl'dür, he. He. Yedîsu. Yedîsu işte. Ti ke şiya o bağlı çê pîyo ka. Se kena? Verê çêyî de kişiya. Sekun, zerre sekun. Ma, bira mi Ankara de merdo çi. Pîyê mi îta ro, ma mi Gemlik de merda. Her ju bir yerde. Her bir yerde. O welat rindek o, qayt ki dewa sima çiqa zaf rindek a ya. Feme rind a. Mal gay. Hewa rind, hewa rind. Kes mal gay nika nêfetelneno ya. Zor vallahi. Mal gay rê wayîr lazim o gerek. Tabi zor. Ma nêşîme nika. Wexto verende cenîyê bîlanî kam bîyê na dewe de, Feme de? Ma cenîyê bîlan ben kam? Çünke cenîke ke doman bîyê nêweş venga kam dêne, ebe o kam bîyê? Eve, eve mevî çinê, hore kendi kendi doğuruyor. Qe cenîke çinê bî yani? Yok, tobe, yok, yok, yok. Vallahi yok. Vallahi yok, gerçekten yok. He. Doktor çinê, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Çinê, çinê. Var, zaf var. Var, var, cenîka nêwese bîye ki Salıcağa ra berdêne sanse. Salıcağa yok ya. Na. Çêrî ra berdêne. Çêrî ra berdêne, tawuk ra berdêne. Hey. Berdêne dere sanse, uska ra. He, berdêne sanse, berdêne. Kerdêne arebe berdêne işte. Vano, nika jubîn, cîran jubîna dûrî, sima to yenê têlewe cenî filan? Valla ben daha yeni geldim. Ben bir hafta, ju hefte wa zamanı. No mêrik asma ra rabe, mi ra rabe amo. Ya. Ez ju hefte wa amane Gemlik ra. Çê îşte çê Mamud vanê, çê Mehmet Tayip vanê, çê Dursunê Mul vanê, çê Baba Sey Mehmed vanê. Çê Baba Sey Mehmed ra nika kes ka esto? Şenaylı esto. Nika dewe de? Bira o esto ya. Îta ro? Tabi valla. Ya. Çê Hesenê Gul estê, çê Hemedê Gul estê. O estê, başka nêzanî. Cîranê sima nêzdî nayê? He? Cîranê sima nêzdî nayê? Heya, yani eskide ta zaf millet bî canım. Zaf bî. Gerçekten zaf bî. Peki zona çi pozenê sima? Yemek çi pozenê? Yemeğanê kanu pozena? Zervet pozon, şîr pozon, sîre saj siknon. Runên pozon tarafa. Nu toraq. Nika roz ke vejîya, ala gilê ko de ke roz vejîya, sodir venga Heq dano. Venga Heq dano, vano ya Xizir, qeza bela me, sağlık ver, Musul ver, ne bileyim. Ne bileyim. Roza posemîye zerre de tevera çilinenê pa? Çilinenê pa? Çilinenê pa, tever verdêne pa. Jaru verdêne pa. Şîne Duzgin Baba qirvan berdêne, nîyaj berdêne. Mağara Sipîye sima ra nêjdî ya. Nêjdî ya. Zîyara Qoşanî, Qizilbel. Ew Kertê Sey Samînî esto, Qizilbel esto. Duzgin Baba esto, est, est. Qirxileri var. Var, var. Peki, peki. Wes û war be, Heq razî. Sağ ol. Teşekkür ederim. Meso, zevay zê asme, meso, sifti ke dîya jemî, meso, zevay zê asme, birê durî, meso, sifti ke dîya jemî, meso, zevay zê asme, bîya durî. Ya wayîr ya Xizir. Ca bor qayt ke mezel asenê, mezelê serên asenê, jü mezel, jü mezel qayt ke cêr asta, mezela cêra ke demir aste orte de, dorme de, a mezela Xelîl Bey ya. Xelîl Bey Feme ra bîyo, Çarekiz bîyo, Xelîl Xem, mezela Xelîl Bey uzka ra. Mezelê serênî kî mordemanê dînan tabî. Ana cao ke bamburet, ana meydan, waxto verên de cayê Xelîl Bey bîyo îtka tam. Merkezê Feme îtka bîyo, mekteb îtka bîyo, sağlık ocağı îtka bîya, alacî en rindik îtka ro. Na Fema. Ma xêr. Xêr ve selamet, sima xêr amê. Şeref verdiniz. Buraya gelmenizden çok büyük gurur duydum. Sizi tebrik ederim. Böyle dağı taşı gezerek, şöyle insanların derdini dinleterek, insanları televizyonlarda, şeylerde güzel güzel programlar yaptığınız için zaten teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Heq razî bo. Apo, vame zonê ma qesey bikeme. Namê to heya, zonê ma. Namê mi Musa o. Musa bira, a cor, sînam ke? Na cor dewa ma bîye. Namê do çik bî? Sampaşa bî. Ma 87 de yani zorunlu göç ettik. Göç ettik. Mal gayê ma ez remanê şanê Fransa muxtar bîyane. Efendim, pardon, şanê Almanya, ora dime şanê Fransa. Efendim, yani to rê se vajî, ma zaf çile dî. Eskerîya ma rê hakaret kerd. Îyê koy ma rê hakaret, kam ke ame da ma ro, kam ke ame da ma ro, babam. Doğru mu? Ma kerdîme kum torbası, kuyayme. Ya. Peki, piro milet bar kerd o zaman, ha, dew piro tal bî. A dewe 87 de bîye tal. Îtka bîya tal ama newe çar. Îta, hayır, îta az çok mendî. A dewe, na dewe ra Tunceli Pülümür'ün Kabagel köyüydü, ora Şampaşa köyüydü. Maalesef muxtar reytay bî. Tenê werdene ra hes kerdêne. Verdna ro Bîngol ser. Feme. Nika bağlıyê Bîngol ya. Heya. Heya. Feme verende çand xaney bî apo? Feme aşağı yukarı 200, 250 xane bî. O zaman. Mazrû ra, yani têde mazrê, efendim, nîyê Feme, Feme gayet girs a. Efendim, Feme işte îta. Mekteb bî, no ke sağlık ocağı bî îta. Ana, ano mekteb o. Ya. Ano sağlık ocağı yo. Ya. Nika na mekteb aman ez kewtane ci. Ha, ti menda tede, he, doğru. Nika ez kewtane ci. Evet. Efendim, yalnız binaya xo virazon. O, ano, yok, temel esto, yetiyor. Heya, no temel mi esto. Heya. Jo Almançık bî, Allah razı olsun. Ama o çik bî? Xeyrî Gönültaş. Heya. Hayrî Gönültaş îta peranê xo ra herîna. Heya. Va ke, mi va ez domanê na memleketî yo. Ez na vatan ra hes kon, na doğa ra hes kon, na güzelliği seviyorum, insanları seviyorum. Ey ki Allah razı olsun sizden de, o adamda da bana bedava verdi. Ya to Maskiz bî? Heya. Sima Maskan ê? Heya, ma Maskan. Kamcî aşîre estê? Feme de aşîre zaf î, şey zaf î. Feme de aşîre estê, Karsano estê, Heyderu fekî az ê, Kuresu jêder ê, Çariku zaf ê. Masko estê, Avdulu estê. Estê. Her aşîre ra tertîk estê. Ya, estê, doğru vana. Dormê na Feme de kamcî dewî estê, bira? Çiki? Dormê na Feme de kamcî dewî estê? Ha, Gelin Vertey esta, Yedisura bağlı ya, eskide uza ra bağlı bîye. Ya. Efendim, Anvarız esto, komşu köy. Pê na koy de Dînige vanê Akınlı köyü. Ya. A kî Kixi ra bağlı bîye. Nika dew bîye tal, kes tey çin o. Tabii, tabii. O het de vano Qizilbel esto, hetê Kars na het de Qirdim o. Ya. Qirdim de Qizilbel jîyar a. Ya. Kuresu tey vindenê. Kökenê xo kî ewk ra amo, Dêrik ra amo. Ya. Bon, peki apo, aynı wexto verên de yê Xelîl Bey bîyo Şarekan. Evet. Aşîra Şarekan de Xelîl Bey o. Xelîl Bey zaf bext o, bext o. Ha, mesela ka pê derî de ra en cêrina yê Xelîl Bey ya. A, Xelîl Bey ya. Ya. Jû layekê Çarekij virasta. Namê dey çik o? Namê dey, vallahi Fransa der o ama Alî yo, Sabrî yo veyahut ki. Yanî jû Çarekiz mordemê mesela, mordemo yo mesela Xelîl Bey viraşta, zaf rind kerdo. Îtka hurmet o ci resneme. Heya. Xelîl Bey zaf xurt bîyo. Zaf, yanî bext sahibi yo, bext sahibi bîyo. Çok iyi bir adammış anlattıklarına göre. Heyder Bey no do kiştene Xalê Şêna. Heyder Bey Çarekiz o, ne Çarekiz o? Vallahi nika to ra qese vajî. Na Çareku kökenê kotî ra amo zana? Tayê vanê Siverek ra ame, Adıyaman Gerger, ora dima ame Palo, Palo ra ame tika. Palo ra ame. Ama ora verî kî Siverek, Adıyaman Gerger, evet. Palo, uzka ra ame tika. Evet. Wan Xelîl Bey, qewa Heyder Bey ve Xelîl Bey ra, Heyder Bey şüphelenmiş bîyo, vato pîlê aşîre, dewa pîlê aşîre keno, Xelîl Bey. Ora dima îşte vato mi kiseno. Ya. Efendim, çena xo ya çik a kî ben tam kesin. Çena Heyder Bey, Xecer Xanime va da Mem Îlyasî. Eya. Mem Îlyas ya, öyle zor. Hayır. Deyre kî jûye ew kerda ama kamca nêzano. A cenîye qerpuz ew kena, kard kena qerpuze rusena Xelîl Beyî. Xelîl Bey sono sola kore de îna ke meymanên o zaman. Evet, evet. Sono kamcî çê, cênik a çêyî vana, yanî xebere dana ci, to çê ewk bîyo, çê Heyder Bey bîyo, şenîya xo de bîyo. Ya. Şenîya xo de bîyo, yanî vana to kişenê, şifre do ama nêgurto. Sonra qayt beno qerpuze de anlamış nêkeno, saata destê xo rusnena. Ya. Vana saata bozix a, unca anlamış nêkeno, vana to kisenî. He, farklı. Ama nêverdano bêro lewe. Acaba wa Heyder Bey ya ke çena Heyder Bey ya, kesin nêzon. Eya. Yalnız na, ewk, na Xelîl Bey. Wa Xelîl Bey, hêfê Xelîl Bey guretene rê şiya Bursa, Gemlîk de zehîr do ci kişta. Nika mezela Gemlîk der a? Mezela zaf fetelî ke ez kî mezela daye virajî. Valla mezela daye nêdîye kesî, nîyo ke? Heya. Mezela nîyame daye kî nam ke Xecer Xanim a. Nêzon, nêzon. Xelîl Bey nêzewicîyo, domanê o çin ê. Vallahi ez hên nêzon. Tabî ez 77 ser der o. Zanitena mi, musayena mi hên na ya tam. Ez 77 ser der o, Xelîl Bey. Tabî ma o sire doman ve qesey kerdêne pîlanê ma. Xelîl Bey nîya şîyo, nîya wendo, efendim, şîyê Bahara Sipîye, heya, sahibên da jumînî. Sonra ya o qalleşenî, qalleşenî, qalleşlik. Ah, Sey Qazî kilame vata, ax mîro mîro vato, kilama henne vata Sey Qazî, Sey Qazî bavayê ma, kilame ayk ser o, Xelîl Bey ser o vato. Vanê Feme, Feme, Xelîl Beyê mi Feme. Eke namê Feme ame werte, Xelîl Bey ora dime nanê pa. Ya. Evet. Ya. Pîlê, na dewe pîlê o kam bîyo, aqildar o kam bîyo, ustay o kam bîyo, demircî o kam bîyo, sinetçî o kam bîyo, kamî zurna cinta, kamî kilam vate, kemane ra, ma ra araba senî. Ma de ju Mustafa bî, çê xo atka bî, ana hurênî, ana bonu de merdo. Ya. Çê kam vatêne? Mustafa o Dêrsimiz vatêne. Ya. Ey kilam vatêne. Ma de ey kilam vatêne. Ma de sunetçî çin ê, vasa dewu ra ardêne. Qilayçî? Qilaşik ma de çinê bî. Usay kam ban viraştêne? Marangozo kam bî? Vallahi marangozenî mi kerdêne. Jük muxtar bî, Silêmanê Gul vatêne, ey kerdêne, ustayî kerdêne, ma kemer ra dês virastêne, ma doğrama qapî virastêne. Ya. Anika nêşkîn viraj. Nêşkîn viraj, ya. Ya. Feme bîya pir anca. Nê, hona tam pir nêbîya. Yanî ame yanî. Aslında to ra qese vajî. Ya. Ma amê veyta serê gerrê ma kenê. Vanê mêrê ta. Çira seviyor? Vanê verê ma beno teng. Vanê sima amey. Yaw çekememezlik var. Her dewe de nîya esto. Her dewe de jumîn de qesey nêkenê. Her dewe de danê pêro. Nê ma qesey kenîme. Ya. Namê tu xêr çik o? Ali Rıza Yıldız. Kotî ra yena sima? Ez Avusturya ra yon, ama ma û pîyê mi tika Fême der. Fême der nîyo ke. Ya. Çê kam vanê çê sima ra? Tornê Îsmaîl Axa Golij. Ya sima Şerekanî. Ya. Masko estê, Avdela estê, Klaus estê, Kurusu estê, Têde estê ya. Fême. Valla Fême hîrê çar roz bifetelîye, Fême ancax fetelîna ya. Her şey yüz yüze. Nika ta îyê ke mi dinlemîs kenê, qe qusur mekerê. Ya. Zamanê de na hetê Têrzana jû dereze ama yeno, Fême de ho rê ca fetelîno. Ya. Tabî yeno verva Fême, pers keno, vano no çê kamî yo? Vano çê Mozikî yo. No laqima ya. Î qe qusur mekerê. No çê kamî yo? Çê kerga. No çê kamî yo? Çê vergî yo. No çê kamî yo? Çê boxî yo. No çê kamî yo? Çê kelecî yo. Vano bira, bira, ta Fême vaze. Heywanat bahçesi vaze. Ama memradê na herkes. Tabii ki. Yine özür dilerim ki, qe qusur ma mekerê. Bu da bizim atalarımızın bir sözü. Büyük planê ma qesey kerdo, ma kî süründürmüş keme, ma qesey keme. Qe qusur meke, ara sıra tirkî keme werte, ma musnayme. Van bira, Fême, na dew îkay verende newe şar de bîbe tal, newe newe amey, xeyr amey ama. 120 hane bî. 86 de bî tal. Na kert ra basımız ken, hatan gel pesage Fêma. Ya. Heto seren Qizilbel o, îşte mezra wa. Na hetê Piremolî, virende ra Piremolî. Nika erza 700 ser o. Bîngol ser o. Ya, yanî 700 o Bîngol Kix. Ya. Siro ke na Fême îşte Piremolî ser o bîye, ulaşım o daha çetin bî, elektrik amêne birîn, çünkü ray çetin ê. Cük dewanê Piremolîye de en dağlık dew Fêma. Dewa dûr ya işte. Evet. Dûr ya. Yanî Piremolîye ra zaf dûr ya. Dersim ora zaf dûr ya. Evet. Eğer inanmış mı roza, ra ho ser o, ez kî gene nêvan, von ke ma dima zowut esto. Çünkü ma destî ma mi rê bile wayîrê nêkerde. Ma ra Hazreti Ali rek nêşmî. Ma, Dersim de ma jumîne wayîr nêvejayme, milîs vejay. Çünkü belkî de zawto ke yine damar vato, yaxê de Alevî mîyerê pêser. Az, az sima bivêno vato. Aynen öyle, ma kî vêneme. Cok na roza ma jûye ke rind a, jûye wes nîya. Ez ok ra amane. Namê de Namê dewa şima? Elîge ra amane. Konya Elîge. Dewa şima îtka kotî ya? Dewa ma Tuncelî. Kamij dewa? Çiçeği. Çiçeği. Çiçeği, değil mi? Ya. Welat zaf rind o, her ca bîyo kewe. Ya, zaf rindek o. Kaşke ma ho îtka bîyêne. Verende ke çê şima îtka bî? Bî. Ya, pîyê ma am bîye, pêro ma şîme bonê ma rot, çê ma rot, neşetî. Dewa sima nika kes esto? Bon viraştî, her çî viraştî, ca verde şî. Ca verde şî. Ya, nika nê xirab o yanî. Peki Konya Zengin de çi kar kenî, çi iş kenî, geçim o çi kenî? Ma lêna çêneke öğretmen, lêna çêneke derîme. Ya. Zamanda şîne pancar gurîyêne. Nika kî ca verdo, mêrdim kî bî emeklî. Xo lê çêneke derîme. Ma anca berê tika çêka esto, bêrê vinderê. E, to çêneke çi koyt vindîme? Dîrê as çê çin o? Ne? Çê çin o. Xo to çin o. Na mezela kana pê ma de ana en binêne de a mezela Xelîl Bey ya. Vay. O bîçar ne? He. Xelîl Bey ya. Ma zî nêzan nas nêkena. Ma kî nika eşayım pey. He. Mesela Xelîl Bey ya. Anladım. Peki, wes war be. Ben kızları oluyorum. Küçük yaşlarımdan beridir annemler, işte memleketimiz, diye anlatıyorlar. Hani yüksek, yeşillik, havası suyu güzel, her şeyi şifa diye. Ben de sürekli onları dinleyerek büyüdüm. Ve çok şükür hani dua ederek bugünlere geldik. İnşallah onlarla oralara gidebiliriz diye. Dualarımız kabul oldu ve bugün buraya gelebildik. Çok şükür buradayız. Dün de sizi Konarlı'da Şıkriye'de gördük. Evet. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk, sağ olun. Evet, tabii. Evet. Namê to çik o? İmam Yazıcı. İmam Yazıcı. Bira, sima kamcî Konarlı? Ma ki Konarlı'ya, Şıkköy. Şıkköy'den geldik. Sima uza nêşenê ro? Biz oradan, yok, oradan 68 senesinde bizim büyüklerimizden biri Mehmet Keser vatêne. Ya. O 70 haneyi topladı, doğru Ereğli'de 3500 dönümlük bir yer aldı, çiftlik. Çira sima şî bar kerd kara? Burada yerimiz değildi, ağaların yeriydi, Çarekanların yeriydi. Evet. Biz baktık ki olacak değil. Gençlerimiz ondan sonra gurbete gitti. Büyüklerimiz de baktı ki bu işin sonu yok. En iyisi biz burayı bırakalım gidelim. Bir yer alalım en azından. 70 hane. 70 hane, 70 hane. Ma Klausyan ya. Klausyan mı? Bira xo rê vajî. Ben Türkçe'de konuşurum, en iyisi kendi ana dilimi konuşayım. Ha. Bira xo rê vajî. Ma şîme uza. Herkes kendi parasına göre bir yer aldı. Ha. Pera xo gore, peranê xo ma ca gureto. Yerleşmişê uzay bîme. Buna da şükürler olsun. Burada da atalarımız vardı. Onların mezarları vardı. Îta rê. Konarlıye der ê. Kamcî mezra de bî Konarlıye? Şuke, Şuke vanê, Şuka serêne. Şimdi yeni isim Konaklı. Konaklı köyü. Konaklı, he. Uzka Usen amca bî, o ki şey, o, o Allah rahmet eylesin. Nika o da ya, nika şafaklar girmiş oraya. Yani ne tadı bırakmışlar ne de tuzu bırakmışlar. Onlar için devlet yol yapmış. Dağı taşı delmiş, yol yapmış. Onlar için. Şafakhanlar için. Para gelsin, ne olursa olsun memleketi düşünen yok. İnan ki öyle. Ben bir siyasetçi değilim. Bir sade bir vatandaşım. Bak niçin geldim? Benim cenazem burada kalktı. Babamı, annemi, dedemi, bunları da kaybettim. Şimdi onların mezarını ziyaret etmek için geldik. 68'de gittik. Kaç yıl oluyor? Hemen hemen 50 yıla yakın oluyor. Ben o zaman 13-14 yaşlarındaydım. Şimdi benim elini öper kızım burada. Beş tane torunum var, elini öper. Bir kızım İstanbul'da. Biz burada ufak bir aileydik. Şimdi veto berdo. O, hew. Ha, berdo nika Erzingan de kilmi sen ro doman. Ma o çî de uza se beno? Vallahi o zaman para uyu ne işine bir fakir bir ya. Ha. Bu sen bira fakir bir çıkıyor ya. Ha. Sizler de yardımcınız olsun. Bizi hiç esma raşt bir yere bu. Tanışmamız oldu, konuşmamız oldu. Allah yar ve yardımcınız olsun. Eyvallah, hak getir, konmam edo. Sağ olasın. Xêr bi selamet. Ser çimanê ma, şima xêr ama, ama esa yena bê Xaşkoyê kî. Ti ama Xaşkoy, anca bê meymanê ma. Ame ma rê kî Xaşkoyê. Heya, ti pa Heya, şey, kumaş esan. Welatê ma, ya ma ki besekerîye mi qayt ke işte, arabê ma çin o. İmkanlarınız biraz, eyvallah, kısıtlı ya, eya, eya. Pornere Xaşkoyê, Tercanê, Hurmetlere, pornere selam olsun. Aleyküm selam, eya, ma kî sonra ra şima haq bir. Xaşkoyê selam olsun. Aleyküm selam, Ali Beg ra van. Ma ame îtka, şafaqî qet ke mîyo ard îtka. Ko, wa ti kot ma? Ez xo Vacix ra wo. Vacix, kamcî dewe? Diyar, Adar. Adar, nîyo ke? He. Cêrê Zêranîk. He. Hata Zêranîk de nîsen bi. Nika kotî? Nika Çemişgezek de zewcî. Sinsor nîyo ke? He, Payam Dizi. Sinsor, ha, Payam Dizi. Qet ke miletê ma yêrê na kowu de, qet ke cenî, çêney ho, yêrê na kowu de hêşirên zaf a, ayk vajîme yanî. Sar nîyayîn vano ama hêşirên na malga zaf emek wazeno yanî. E, mecbur emek wazeno ma, çik o? Zametê xo zaf o, emegê xo zametlî yo. Wertê çîlayîn dime, her çî paxlî yo. Taba nîşçîme bicîme, taba nîşçîme emeg bikerîme. Ez to rê se vacî yanî? Çand çê amê way? Çand çê amê? Çand çê, çand çê? Kaç aile geldi buraya? Buraya bir aile şu an. Bir aile değil mi? Yok, şu anda bir aileyiz, he. Şu an bir aileyiz. Zaten burada 8, 10 aile falan var. 10 çê amê yok ki. He. He. 10 çê herhalde estê. He, di tên layçî jî çêneke leynon desto ra, di tên veyvê mi estê. Zerrê seba xo rast ko, wes war be. Pratik zana ra vaze, kam a, kotî ra ama, na dewanê Pilemborî de, verê Baxire de, kendi dilinde vaze. Wela ez hotme çîyê, hotme Elmalîyê. Erê. Seba karî xo tenî, o kî tebo tunu. Ew jî keçim jî zor e, gerçekten jî zor e yanî. He. Ame li ber xo dinî. Meslegê ma voye, mecbur ame bimîje. Emegê ma gerçekten pir zor e. Yani am karşılığı yani mutlaka nika bigirin, kesinlikle nika bigirin yani. Ku em çi bikin jî pere nake yani. Tunu yani. Yani millet işte zor durumê de gerçekten millet mağdur e yani. Sorunê millet pir in. Yani tunu yani dert kay vîçya kamyon peresi, îcar peresi, ilaç peresi, çoban peresi işte yok yani insanlar. Çar aşm manê ka? Kaç ay kalıyorsun? Burada 4 ay, bilemedim 5 ay. Çar aşm, şey, o yek, du, se, çar aşm yani. Çar mahan, ya çar mahan temin, ya pênc mahan temin. He, ma zana, ma qesey kena Kirmanckî, birayê ma, Kirdaşî qesey kenê. Dersim de hem zana ma. Xo vira kerd, ayrı nişçino qeş kir, kelime toparlamış nikeno. Aslında hem Zaza hem Kurmanckî daha iyidir. Türkçe de içine giriyor bu işin. Ma Kirmanc mi, doğru mu? Ma mijanê nî musu, ez mijanê xo xo vira kerdo. Zaf rind kerdo. Nika miletê ma mi rê se ken, na van na çitur Kirmanc amo. Ma Kirmanc, ey Kirmanc, ey Kirmanc. Ma ameme bira, ameme şime Feme. Ez kî Kurmanc o. Erê, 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 ma ameme şime Feme, qayt ke ameme hona mal no ro, qayt ke kamyonuna hona mî ard nay ro. Ne Çemişgezek şun serra payam düzra ame, qomê ma o. Miletê ma o îtka warde manê, hîrê çar aşm manenê. Ora demek cêrên ra sonê. Îşte peynîr o benê danê toptancî, ucuz danê, ayek vazî. Pirçê dînû pere nêkeno, sitê dînû pere nêkeno. Na koy pere ra guretê. Weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, pornê de selam, hurmet o rusnon. Rusnon, Xizir wayir vecî qomê ma rê.